Райсом хорз, Ирыстоны цӕрджытӕ ӕмӕ ирон адӕмӕй чи кӕм цӕры, уыдон уе ппӕт дӕр. Абон стӕм уазӕгуаты Остъаты Иналмӕ. Инал, дӕ райсом хорз ӕмӕ дӕ хорзӕхӕй мӕнӕ ма дӕ рӕсугъд бинонтимӕ базонгӕ кӕн. Альбина, сымбӕлдзӕбӕхот, райсом хорз. Абон мӕ бинонтӕ сты иуыл не сты, фӕлӕ мӕнӕ мӕ форсмӕ боды Гаджион мӕ сорды Дӕ рӕсугъд цардӕмбал. Мӕ рӕсугъд цардӕмбал. Мӕ сорд мын чи рӕсугъд кӕны. Хистӕр чызг Илона. Бызыккаты? Бызыккаты, хо, Бызыккаты. Дарддӕр Алина. Диссаджы рӕсугъд чызджытӕ уыдон дӕр. Бирӕтӕм. Мӕ хистӕр хъӕбулы хъӕбулы хъӕбул Марк ӕмӕ Мария. Марк ӕмӕ Мария. Кӕстӕр ма сын ис. Тынг ӕхсызгон нын у базонгӕ уын уемӕ. Афтӕ мӕ бинонтӕ афтӕ сты. Бирӕ не стӕм, фӕлӕ сыстӕм уымӕй. Инал ма уын афтӕ арӕх рауайы, афтӕ куы рбамбырд вӕййут? Арӕх вӕййӕм ӕрбатымбыл вӕййӕм байдайӕм. Уӕлдайдӕр нын мӕнӕ нӕ мад ӕртӕ чъири куы рбакӕнын байдайӕд. Уыцы ӕртӕ чъири алыварс ӕрбатымбыл вӕййӕм байдайӕм. Уымӕн аргъ нӕй нӕм ӕмӕ сӕхстӕ дӕр уӕд фылдӕр вӕййут, кӕй зӕгъын хъӕуы. Сӕхстӕ нӕ бонгӕнӕн нӕ фӕцис, хъыгагӕн, хъыгагӕн, фӕлӕ сӕхстӕ мӕ хур сӕхстӕй. Хоть мы уже с сестрой обе, так сказать, нашли свои семейные очаги, все равно мы очень любим приходить в родительский дом. Здесь всегда тепло. Я думаю, что эта атмосфера все-таки создается не только мамой, как хранительницей очага, но и отцом, как главой семьи. То, как они с мамой 41 год уже вместе, и их брак служит для нас примером на самом деле. Всегда у нас здесь весело, шумно. Мӕнӕ Максим дӕр ӕрбацыди, Ахӕм фӕндагыл ацыдтӕй нал ӕмӕ дӕнцӕгӕн дӕ ӕрхӕссын ӕмбӕлы, уымӕн ӕмӕ ды хӕрзгыццылӕй дӕхицӕн загътай, ӕз уыдзынӕн тӕхӕг, зӕгъгӕ, нӕ? Ӕмӕ ӕнцон дын нӕ уыд дӕ фӕндаг уыцы дӕсныйад цӕмӕй райсай, нӕ? Фӕлӕ уӕддӕр афтӕ рауад, ӕмӕ сдӕ профессионалон тӕхӕг, ӕмӕ дӕ цард снывонд кодтай, куыд фӕзӕгъынц, уӕлӕрвтӕ сгӕрстай цӕрӕнбонты. Чи дӕ сразӕнгард кодта, цӕмӕй хиосы дӕсныйад райсай? Сагӕй мын кумир уыдис ме рвад Устат Алексей. Уый фыццаг хъайтар. С его легкой руки на Осетию звездопад напало очень много героев, но он был как-никак все-таки первым героем. Вот он был моим кумиром. Я всегда всю свою летную жизнь, всю свою летную деятельность я его всегда уважал. Мои охам ӕвзӕрдзинӕдтӕ куы бахаудтӕн, уӕд-иу ахъуыды кодтон, ма лекцитӕ куыд бакодтай, уыцы уавӕрты. Мӕ мӕ ныфс рахастой, мӕ та мӕхи размӕ ракодтон. Москвайы куы вӕййын бодӕ, алхатт дӕр босӕн бодӕ мӕн ныррухс кӕнын бодӕ не уӕлмӕрды. Ме рвад кӕй уыди, цӕмӕй сӕрбӕрзонд дӕн. Хуссар Ирыстон райгуырдтӕн Къуайсайы ӕмӕ бынтон сывӕллонӕй иу хатт мӕ мады дзаумӕттӕ кӕм вӕййы, уыцы шкафы бакастӕн ӕмӕ дзы федтон халат, сылгоймаджы халат. Ӕмӕ уыцы халат уыди, уӕд мӕнӕ раздӕр самолеттӕ кӕмӕй кодтой, бамбӕрстой, ӕмбӕрстой, перкал, перкал хуыйны. Хӕумӕй хуыд ӕрттиваг уыдис ахӕм материал. Ӕмӕ ӕз мӕ мадӕн афтӕ зӕнхӕй кӕм уыди, зӕн цы материал ой. Мадам мын ӕй ме фсымӕр ӕрвыста, тӕхӕг уыди аэродромӕй, мадам мын ӕрвыста подарокӕн материал. Мадам дзы мӕхицӕн халат бахуыдтой. Мӕ хӕс халат скодта, мӕ хӕйминаг росмӕ скодта. Мӕ мӕ зӕрдӕ афтӕ куыддӕр ныццавта, нӕ мӕ загъта, хъуымӕ стӕхӕгой. Ермана ясы къамы ис дӕ мады фсымӕр Сергей нӕ? Дӕхӕдӕг ма нӕ равдис. Мӕнӕ хӕуи кӕрунӕй бады, кӕрунӕй Сергей, Цхуырбат Сергей. Хӕуи мӕ хӕрзмады фсымӕр летный школы тӕхджытӕ. Кӕуыл Буденовкӕйы, кӕуыл цы хуызӕн куыд ихы уӕды рӕстӕджы куыддӕр томӕлттӕ кодтой мӕ сын иугъуызон дарӕс нӕ уыди, фӕлӕ кӕмӕн куыд гӕрӕн уыди, афтӕ скодтой. Хай уыдис Батайский школа, зынгонд школа у, уыдге бирӕ тӕхджытӕ рацыди. Мӕ Сергей йӕ фӕци 32 годы Батайский школа. Гъер куыд зонӕм, афтӕмӕй Сергей хӕсты дӕр архайдта нӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты. Хӕсты рӕстӕджы полчы хистӕр уыди, сӕуи у йӕ полк, астӕуӕй бады йӕхӕдӕг Сергей. Хӕсты размӕ та уыди Цхинвалы аэроклубы хистӕрӕй. Ӕмӕ хӕсты размӕ аэроклубмӕ бакодта тӕхджыты йӕ каис Чочиты Василийы, йӕ бинойнаг ӕфсымӕр уыди Василий, значит, Къобылты Сергейы ӕмӕ Цхуырбаты Харитоны. Уыдон зонын, кӕцытӕ систы бынтон зонгӕ тӕхджытӕ. Уыдон хӕсты размӕ Мамодовсмӕ Сергей мӕ сӕ летчиктӕ кодта ӕмӕ сӕ хъайтартӕ рацыди ӕвсе летчиктӕй. Хӕсты фӕстӕ Сергей куыста Сухумы, аэродромы куыста Сухумы аэропорты диспетчеры, руководитель полета. Афтӕ хуыйны. Хӕм фӕкуыста, бирӕ фӕкуыста, науӕд фондз азмӕ фӕсӕрди ахӕм хӕсты фӕстӕ. Харитон дӕр бирӕ иуӕй бӕрц фӕсӕрди дӕр. Чи нӕм кӕсы, уыдонӕн бамбарын кӕнӕм нӕ. Дӕ царды афтӕ зӕгъӕн ис, мӕнӕ дын хӕрзгӕнӕджы хуызӕн чи уыди, уыдон сты мӕнӕ Сергей дӕ мады фсымӕр, стӕй Цхуырбаты Харитон нӕ? Цӕмӕй цӕхӕгӕсон уыд, уый дард хъуыддаг уыди, ну, зын хъуыддаг уыди, фӕлӕ чыбырӕй зӕгъон афтӕ. Куайцайы скъола куы фӕдӕн, уӕд мах хъуамӕ Тбилисы поступат кодтой кӕмдӕр Гуырдзыйы ходыстӕммӕ. Дыууӕ хатты поступат кодтон летный училищемӕ мӕ найстой. Дыккаг хатт мын афтӕ, мӕнӕ дам дӕ диспетчеры скъоламӕ арвитдзыстӕм. Училищемӕ. Ма Кировограды дыууӕ азы дзӕгъӕлы афтӕ фӕхуыр кодтон мӕ куы базыдтон мӕ Найсчысты уыцы училище летчикты скъоламӕ училищемӕ, уӕд ӕй ныууагътон. Ацыдтӕн Крайний Севермӕ, уым фӕндаггаг ӕхсатӕттӕ мӕхицӕн бакуыстон. Чиныг кастӕн ӕмӕ дӕ мадӕй ӕмбӕхсгӕ кодтай, нӕ? Уымӕй дӕр, уымӕй дӕр ӕмбӕхсгӕ кодтон. Не фӕндыди. Кӕстӕр хъӕбул дӕ ӕмӕ мын не фӕндыди, цӕмӕй ахӕм ӕмӕ ахӕм зӕрдӕхсайгӕ куыст кӕнон. Те поступать кодтон ногӕй Красноярскы. Уже Тбилисы нӕ, фӕлӕ Красноярск уже поступать кӕнынмӕ. Уал Крайний Северӕй Снежногорскӕй ратахтӕн Игаркӕ Красноярскмӕ. Погода нӕ сопоздать кодтон экзаментӕм. Хафта рауадис мӕ экзаментӕ сыздават кодтон, фӕлӕ бынат нӕй кӕдӕм бацӕуын уый. Мамин сте ум Красноярска Джиота иу Степан Мамоновта Москвы ис бынтон известный летчик Фурбаты Харитон. Мӕ хӕумӕ ацумӕ документты бацумӕ хӕумӕ. Мӕ афтӕ ныццыдтӕн зӕн Харитон Мамодов цымӕрумӕ куыннӕ баххуыс кӕндзӕни. Ме ныццыдтӕн мӕ хӕййон бакодта мӕ бацыдис комкоммӕ министрмӕ, гражданской авиацийы министрмӕ. Кинойы куыд уыди, нӕ Миминойы? Мимино куыд уыди, афтӕ. Мӕ мын афтӕ нӕ училищетӕ там иуылдӕр укомплектован сты. Иунӕг бынат мадам мӕм ис Орта Омскы Сыбыры. Мадам хӕм бафӕраздзынӕ. Мӕ Игаркӕй чи балӕууыди, нӕ уымӕн уже. Ӕртоздам хӕм бафӕраздзынӕ. Мӕн зофтазан. Ӕртоздзӕн дуны былдӕр бындӕр бафӕраздзӕн. Цӕмӕй тӕхӕг ссун. Мӕ бахудти афтӕмӕ направление радта Харитонимӕ рахызтыстӕм ӕрцыдтӕн Омскмӕ. Ӕмӕ Омскы уже мӕлӕмбалӕн йӕхӕдӕг училище хистӕр. Мӕнӕй иту министр кӕй ӕрвыста, уый сыдар уыдзӕни бацыдтӕн хъӕуккон лӕппумӕ. Главное, ребята, сердцем не стареть, Песню, что придумали, до конца допеть. Дальний путь собрались мы, а в этот край таежный Только самолетом можно долететь. Мӕ афтӕмӕй сыгъзӕрин дипломимӕ фӕдӕн. Мӕ мӕрдхозы фӕстӕ, июли 72 годы мӕ мӕрдхозы фӕстӕ Томхоритон афтӕ, цӕмӕй сӕгыс тӕхӕгой, уый тыххӕй хъуамӕ Заполярье северы фӕкуса. Любой Та фӕтарстӕ уымӕй дӕр, нӕ? Ӕмӕ то фӕстӕмӕ Заполярьемӕ Янкийский национальный округ, Тура, уый у Норильскы бынмӕ, самый суровый климат куыд фӕн буде, ӕмӕ йыл нӕ фӕцуын кӕнын Альбина Хаусе. Ахӕм сӕсты фӕкуыстон, хӕудон мын уый фӕстӕ тынг баххуыс кодтой. Ирыстоны дӕр, дарддӕр ма иннӕ тахтыты хабӕртты дӕр. Ӕмӕ мӕ мӕнӕ куыд фӕзӕмбудӕн сӕг скъола райстон ам. Уым цалдӕр сӕдӕ километры мӕ ввахсдӕр кӕрӕдзимӕ цӕрӕн бынӕттӕ нӕй. Тайга, тундра, афтӕ кӕй хонынц ӕви. Мчатся над тобой, не знаешь, дорогая, Лету к нам в таежный несколько часов. Улетаешь и вдаль самолет, В сердце своем сбереги. Под крылом самолета о чем-то поет Зеленое море тайги. Под крылом самолета о чем-то поет. Инал ахӕм рӕсугъдыл фидауы тӕхӕджы формӕ, нӕ? Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, Нелляйы зӕрдӕ дӕр хёме балхӕдтай, нӕ? Куыд базонгӕ стут? Отпускы ӕрцыдтӕн Къойсамӕ, мӕ хӕларимӕ, одноклассникимӕ поселокы центры фӕсӕм гуысниалыстӕммӕ. Зонг чызг лӕууы мӕ заманыстӕн чихай чи охам бӕрзонд стройными. Давай назын сайдом да сыхогу. Гӕджиты Герсоны чызг дом. Де ӕвӕццӕгӕн кӕстӕрӕй Гӕдӕй фӕстӕмӕ. Абон мӕнӕн мӕ отпуск фӕуд кӕны. Мем сразу хатчытӕ барвыстой. Минӕвӕрттӕ, минӕвӕрттӕ. Йӕ мод мӕ фыд не соткос кодтой. Фӕлӕ мӕ куыстмӕ кодтан Ригӕйы тахтӕн. Мӕ Ригӕмӕ кодтан уый фӕстӕ мӕ алармовтӕ хамам чидӕр зыдта. Мадамовтӕ ха Минӕвӕрттӕ барызта, инчуида мӕнӕ йӕ отпуск фӕсимӕхсыди мадам. Мӕм нӕ фӕхабар кодта хъӕуынчытӕ мӕм, мадам. И та куыд умӕрын. Бирӕ нӕ хъуыды кодтон мӕ. Минводмӕ ртахтӕн, мӕхи самолетыл. Мӕ ардги родтӕн Койцамӕ. Койца нӕ уыди Амджады хъӕуы, уже она переехала сюда. Мемыр бостым давай собирайся. Быстро в самолет, Минводы. Афтӕмӕй Минводы смидӕг кодтон. Минводы смидӕг кодтон мӕ. Маригӕ атахтысты. Йе фсымӕр йӕ хо амыдисмӕ загътуызӕн, йе мод ме фыд Когурой вӕдис зӕгъут Ригӕйы. Цынӕвӕйын бодӕй, Солмаз фӕндтӕ кӕнун, иннӕ отпускы Солмар цӕуын, мӕ кӕдыджимӕ На самом деле еще адымдтам все. Хинӕй сыл рацыди. Афтӕ загъта, ныййарджытӕ, дам, афтӕ акӕнай, куыд дӕ фӕнды, афтӕ. Ам. И они нас быстро собрали и проводили. Альбина, май рацыдис, Ӕмӕ гъей йӕ модмӕ Къуайсамӕ телефонный переговор скодта. Дӕ цуры дам у, ӕри-ма йӕм трубку. Ма трубку райстон муфтӕ. Ӕрмуал мӕм уырдӕм ӕрцу. Ӕз дӕр равдисдзынӕн, йӕ модмӕ мын хъирӕнтӕ кӕны. Афтӕ роди нӕ хъуыддагмӕ. Стӕй Ригӕ Сыбырмӕ, Сыбыры нын хистӕр чызг Ригӕйы дӕ асайдта, стӕй Сыбыры балӕууын кодта. Ригӕмӕ чи фӕнды дӕр сразу уыдаид мӕздӕр. Ӕмӕ Илона райгуырди Сыбыры, нӕ? Сыбыры. Ӕмӕ гъер Сыбыры куыдтӕтӕ цардыстут, уый тыххӕй та Нелли ды радзур. Куыдтӕтӕ уым тынг уазал уыди. Стӕй иуӕй куысты фӕдыл куы атахт, уӕд ӕртӕ цыппар бон дӕр нӕй. Мӕ иунӕгӕй сывӕллонимӕ иунӕгӕй, кӕдӕмфӕнды куы суай, уӕддӕр демӕ. Уӕды рӕстӕджы нӕ уыди, мӕнӕн куыд у няняты йеддӕр цыдӕртӕ нӕ уыди. Фӕлӕ уӕддӕр иумӕ уыд Иумӕ кӕрӕдзи куы мбарай, уӕд цыфӕнды дӕр бафӕраз. Обнимая небо крепкими руками, Летчик набирает высоту. Тот, кто прямо с детства дружит с небесами, Не предаст вовек свою первую мечту. Если б ты знала, если б ты знала, Как тоскуют руки по штурвалу, Есть одна у летчика мечта — Высота, высота. Цал хатты уыцы штурвалыл абадтӕн, уыдон банымайӕн ис? Алы минут дӕр тохты рӕстӕгы фыст цӕуы тӕхӕджы чиныг летная книжка хуыйны. Мӕхи мидӕг алкӕцы дӕр сахат нӕ, фӕлӕ минуттӕ дӕр фыст сты. Мӕ мын сты 13 600 часов. Уыдоны мидӕг цӕуы самолеттыл тахт дӕр, вертолеттыл тахт дӕр, значит, училищӕйы фӕтахтӕм дӕр, алкӕцы сахат дӕр. Уыдон сты айбӕрц тахт. Хӕусы сахаттӕй ахӕм рӕстӕг нӕ хъуыды кӕнын, ахӕм момент нӕ хъуыды кӕнынмӕ. Мӕнӕ афтӕ гыццыл адӕймаг йӕхи свободно роза, как говорится, расслабиться, да? Нӕй, хӕусы сахаттӕ алкӕцы дӕр у напряженный, напряженный. Тӕхгӕ-тӕхын автопилот кӕй хуынчай куы кӕной, уӕддӕр уымӕ дӕр куы нӕ кӕсай, уӕддӕр опасно у. Ӕвдунӕн зӕгъын мӕ сирдӕг у мӕнӕ Гаджиунӕ. Уый мӕ форсмӕ куы нӕ уыдаид, уӕд уый бӕрц сахатта, уый бӕрц ӕзтӕ нӕ фӕтахтаин. Ӕз ӕрдӕбон Нелейы фарстон, зӕгъын, уый-иу кӕддӕриддӕр уӕларвы. Мӕ зӕгъын, дӕ зӕрдӕ та уӕд кӕм уыди, дӕ зӕрдӕ. Фӕлӕ бамбӕрстон, хӕдзары хъуыддӕгтӕ-иу дӕхимӕ кастысты мӕ дӕ уӕлдай переживаттӕ йеддӕм дӕ не вдӕлыди, нӕ? Нӕуи раст ныхас йеддӕмӕ сайгӕ никуы кодта. Фӕлӕ-иу мӕ уӕд кӕддӕрты-иу мын нӕ схъӕр кодта, кӕдӕм цӕуы, уый фӕстӕ сӕ базыдтон. И вот гыццыл уадзгӕ мӕ бон ницы уыди, фӕлӕ мӕн ӕвӕццӕгӕн гыццыл ӕнцондӕр уыди. Еныр хӕдзары хицау хӕдзары куы нӕ вӕййы, уӕд ӕвӕццӕгӕн дыууӕ ахӕм йеддӕр адӕймагӕн фылдӕр хӕс вӕййы дӕ хӕдзармӕ кӕсай, дӕ сывӕллӕттӕм кӕсай, ӕддӕмӕ ӕгъдаумӕ дӕр дӕ хъус фӕдарай. Мӕ куыд мӕ бон уыди, афтӕ архайдтон. Дӕ проблемӕтӕй сӕрибар куы нӕ уай, уӕд уыйбӕрц нӕ фӕкусдзынӕ, уыйбӕрц фӕтӕхсы, уӕлдайдӕр ахӕм уӕззау куыст, ахӕм опасный куыст. Уыдон сты сӕйраг мӕнӕ кӕджынӕн. Мӕн абон мӕнӕ уӕ цуры мӕнӕ нӕ телекӕсджыты цур зӕгъын стыр бузныг кӕцыфӕнды тӕхӕг дӕр, кӕцыфӕнды тӕхӕг дӕр бафӕрсмӕ дӕ афтӕ. Благодаря моей жене я такой долгожитель в летной работе. Автозадень качества. Есть одна у летчика мечта – высота, высота. Самая высокая мечта – высота, высота. Инал, ныфыстай диссаджы цымыдис чиныг тӕхӕг кодта, нӕ, уыцы рӕстӕджы тыххӕй ӕмӕ дзы ӕз тынг бирӕ цымыдис цаутӕ бакастӕн. Дӕ куыст афтӕ рацыди ӕмӕ уӕлдӕрӕй-уӕлдӕр къӕпхӕнмӕ хызтӕ, ӕмӕ дӕ уый фӕстӕ командирӕй дӕр сӕвӕрдтой, нӕ? Ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ уыцы куысты тыххӕй ма дӕхӕдӕг бӕлвырддӕр радзур. Уыдис афтӕ, ӕмӕ кӕдӕм-иу ӕрцыдтӕ, йом дисциплинӕ дӕр нӕ уыди. Та куыд ирон лӕг, афтӕ-иу бакуыстай уыцы хабӕрттыл дӕр, нӕ? Альбина, мӕнӕн тынг ӕхсызгон у, афтӕ лӕмбынӕг кӕй бакодта чиныг, уым уыдон иуылдӕр сты сагӕй. Мӕхӕдӕг уыдтӕн, мӕнӕ куыд зӕгъӕм, дисциплинированный, ӕмӕ хӕй домдтон мӕ подчиненнитӕй дӕр. Ӕмӕ уый уыдис уый тыххӕй, ӕмӕ цӕмӕй мӕнӕ тӕхыны хъуыддаг чи уый, цӕмӕй безопасный уа. Ӕмӕ омӕ нӕ кабинӕйы фӕстӕ фӕнды вертолет уӕд, фӕнды самолет уӕд, уӕддӕр адӕм исмӕ уыдоны бӕрны цӕуын тынг зын у. Чи ӕмбӕрста, уый мын кад кодта. Чи не мбӕрста, мӕнӕ куыд фӕзӕгъын бодӕн бахатыр кӕнут, разгильдяйтӕ чи сты, уымӕн сфӕнды куы дзурӕд дӕр нӕ воздушное хулиганство кӕй хонынц, ӕви тынг развитие у, зӕгъӕм афтӕ. Куы тӕхгӕ-тӕхын дӕлӕ цыдӕр сырдаудтай мӕ ӕви байдыдтай ратар-батар кӕнын, кӕнӕ сӕгты федтай мӕ, значит, сӕгтӕй хъуамӕ дӕхицӕн джамораймаджы хӕзма, ахӕм тедта хулиганство, мӕ куыд Ӕмӕ ӕвзӕр фӕвӕййын байдайынц, сӕхи дӕр фесафынц ӕмӕ семӕ чи вӕййын байдайы, уыдон дӕр. Ӕмӕ уыцы дисциплинированность куыд зӕгъын уыдзӕн, чи мӕнӕ уже Кавказмӕ куы рцыдтӕн, мӕнӕ Ирыстоны уӕззаудзинад ацыды, уӕд мӕн тынг ххуыс кодта уыцы хъуыддаг. Уӕлдайдӕр ам Кавказы адӕм ӕндӕргъуызон ӕвдисынц сӕхи ӕмӕ уым ноджы дӕр зындӕр вӕййы, фӕлӕ уӕддӕр ничего, нормально. Инал, музейы хуызӕн у уӕ хӕдзар. Мӕнӕ дзы цас диссаджы дзаумӕттӕ ис, нӕ? Сахат кӕй лӕвар у? Абхазиямӕ мӕ фӕхуыдтой улӕфынмӕ мӕ мын Ай балавар кодтой. Мӕнӕ уыцы лӕвар мӕ хо Ӕви арӕзт у бисерӕй, бисерӕй арӕзт ӕмӕ бирӕ йыл фӕудхар кодта, бирӕ мӕ уӕддӕр гуырӕн бонмӕ мын ӕй бацӕттӕ кодта. Мӕнӕ ӕви дӕр мӕ гуырӕн бонмӕ лӕвар у Южная Осетияйы президента, бывший президента Эдуард Джабеевичы лӕвар. Мӕ мын ӕхсызгон стасы лӕвӕрттӕ. Ам мын уыдис лӕвӕрттӕ, бирӕ лӕвӕрттӕ, фӕлӕ алкӕй се ппӕт нӕ нымайдзынӕн. Афтӕ мын лӕггад кӕнынц адӕм, куыд сӕ бон афтӕ. Потому, потому что мы пилоты, Небо наш, небо наш родимый дом. Первым делом самолеты, Ну, а девушки, а девушки потом. Что можно сказать? Для России он заслуженный летчик, в Осетии он герой. Для нас он любимый папочка, дедушка, глава семьи. И помимо его неповторимых подвигов, конечно, хочется отметить еще его человеческие качества. Он работал летчиком. Вначале он был на самолете, потом на вертолете. Во время войны с Грузией людей спасал. Я провела очень много часов вместе с папой. Я летала в кабинке пилота. Это было безумно интересно для ребенка. То есть ну, в памяти, конечно, очень много красочных картинок, связанных с авиацией. Вот, и навсегда любовь к полетам. Я очень люблю летать. Могу летать подряд несколько дней. Наверное, это передается в генах теперь. Инал, ныртӕккӕ тӕхгӕ нал кӕныс, фӕлӕ мӕнмӕ та диссаг кӕсы, гъер куыд тӕхӕг, дӕ цӕстытыл нӕ ауайынц уыцы азтӕ, уыцы бонтӕ. Дӕ фыны дӕр хӕрзаг ӕмӕ тӕхыс, нӕ? Альбина, Мене полеты наяву закончились, полеты во сны начались. Уый профессионалон низ у, нӕ? Афтӕ, афтӕ куыд зӕгъӕм, уый вӕййын байдайы афтӕмӕ. Ӕхсӕвыгон тамахай ӕрбакъуырын байдайы. Опять летаешь? Мӕ тама сықал кӕнын Еле де бамбары уайтагъддӕр, нӕ? Уже ма мӕ хъӕлӕбайы базонын байдайы, тӕхын ӕхсӕвыгон. Гуырдзыстон куы рбабырстой Хуссар Ирыстонмӕ, уӕд уыцы азтӕ уыдысты тынг уӕззау азтӕ ӕмӕ ды дард Сыбыры куы фехъуыстай уыцы хабӕрттӕ, ды сӕ телевизорӕй фехъуыстай, нӕ федтай, ӕмӕ уӕд загътай, ау, мӕ ирон адӕм ахӕм уавӕры сты, ӕз та куыд кусон хъуамӕ афтӕ сабыр царды, нӕ? Хуссар Ирыстоны ацы хабӕрттӕ куы байдыдтой, уӕд Телевизоры ӕвдыстой, куыд уыдысты, уыдӕттӕ. Мӕ сӕссыгтӕй колдыстовта телевизор уым Сыбыры. Мӕсты бацыдтӕн мӕ хистӕрмӕ. Мӕ йын загътон, управление хицаумӕ йын загътон, афтӕ-мафтӕ схъомыл Хуссар Ирыстонмӕ истӕмӕ фӕкӕсон. Дыууӕ азмӕ мӕм отпуск ӕмбӕлди. Мӕм дыууӕ дыууӕ отпуск радтут мӕнӕн. Отпуск фӕуӕд фӕстӕмӕ раздӕхтӕн. Мӕм радтой мӕ. Ӕрсыдтӕн мӕ. Ам ӕрӕййӕфтон Бесланы аэропорты дзыхъхъыннаг вертолеттӕ. Мӕ сӕ куы федтон, уӕд о, мӕнӕ мӕ хӕцӕнгарз мӕнӕн дӕр мӕнӕ мӕ разы. Уӕд уыцы рӕстӕг Цхинвалмӕ бацӕуӕн нӕ уыд, нӕ? Ӕрмӕстдӕр вертолеттӕй батӕхӕн нӕ иу ахӕм рӕстӕг дӕр уыди, нӕ? Цхинвал науӕд фыццӕгӕм азӕй науӕдз дыккӕгӕм азмӕ афӕдзмӕ ӕрдӕг дыууӕ афӕдзы блокадӕ уыди. Нӕ йӕм уыди ничердыгӕй бацӕуӕн. Мӕ уыцы хъуыддаг райстон мӕхимӕ. Ӕмӕ тохтӕн уырдӕм-иу нылластон медикаменттӕ, ӕндӕр цыдӕр хабӕрттӕ, кӕцытӕ. Дзурӕн кӕмӕн нӕй, уыдон. Фӕстӕмӕ та сӕфты. Сӕфты мӕ зӕрӕдты, сывӕллӕтты. Мӕ афтӕ бон дыууӕртӕ хатты тахтӕн Цхинвалмӕ. Мӕнӕ къамтӕм кӕсын ӕмӕ 1993 азы Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны хсӕн фӕндагыл зӕй рацыд ӕмӕ хӕдтулгӕтӕй бацӕуӕн нӕ уыд уырдӕм. Науӕд ӕртыккӕгӕм азы улӕфт рӕстӕджы уыдтӕн мӕ мӕм хӕдзармӕ фӕзырдтой, афтӕ-мафтӕ уӕззаудзинад ӕрцыдис мӕ тагъддӕр мӕ аэродроммӕ. Адӕм дыууӕ зӕйы хсӕн фесты, Стыр зӕйтӕ ӕрцыдис уыцы нуӕдзӕртыккӕгӕм азы тынг бирӕ мит уыдис. Тынг тымыгъ рӕстӕг уыди, тынг тымыгъ. Тӕмӕро кӕсӕн нӕ уыди. Мӕ иу фӕлвӕрд бакодтон, хӕусы уынгӕг комы бацӕуын, мӕ бон нӕ баци раздӕхтӕн. Иннӕ фӕлвӕрд бакодтон, мӕ бон нӕ баци раздӕхтӕн. Койцаг лӕппутӕ уыцы кӕм ӕрцахстон ӕмӕ зӕй удги рохсыдысты хохӕмгъуызы сӕ къухтӕ ныссалдысты афтӕмӕй. Ӕмӕ рохстысты ӕмӕ мӕм ӕрбацыдысты бурон ӕмӕ мнофтӕ, инолофтӕ ӕмӕ домофтӕ ӕмӕ дом. Уыцы адӕм уым куы баззайой, уӕд дӕм сӕм ныссалдысты уже ӕртыккаг суткӕ сты уже уым. Нӕдӕр сӕм сбосужуй ис, нӕдӕр сбохаруй сӕм юлт сбосужуй сӕм нӕй. Ӕмӕ минус 20 градусов уым хохӕм уазал уыди. Уыдон ныссӕлдысты адӕм райсоммӕ. Мӕ лӕппутӕн сӕ ионовтӕ сбадут, кӕм сты, уым равдисдзыстут. Мӕ та бафӕлварӕм иу хатт ӕмсе комы бацӕуын. Войнитӕн загътон, хӕрд, топливо, одеяло теттӕтӕн куынӕ ӕрбадунат сын адунат дӕр ӕппардзынӕн, кӕм сты, уым. Цӕмӕй фервӕзой. В таких условиях это невероятно. Это невозможно. Это нереально, это невозможно, это самоубийство. Мӕ сразу дӕр батахтыстӕм, ну, сейчас разнесенен. Сейчас рабочими бакӕнмӕ. Буронӕй фӕстӕмӕ хӕусы комунгӕ кӕнӕмӕ комы астӕу цӕуы высоковольтный линия. Мӕ хӕйсӕрмӕ слӕууыдтӕн. Цӕмӕй мӕм телтӕ куыд зыной, хофтӕ телты сӕр, сӕ тӕккӕ сӕрмӕ ссӕуын, офтӕмӕй бобрыдтӕн, бобрыдтӕн, мӕ бохстӕн сюды кӕусы комы. Мӕхер дӕ вертолет кӕм ӕрбадын кодтай? Мӕ кӕсынмӕ адӕм нӕй. Ӕвӕццӕн столысты вохстӕр бацыдтӕн, мӕ уже машинӕтӕ зынынц, этот колонна. Грузовиктӕ, легковойтӕ. Феввахсдӕр кӕсынмӕ уыди кабинӕтӕ, рагӕппытӕ кодтой. Басучӕн ссӕуди, уыдон басыгътой сӕ цӕлхытӕ, сӕ буртытӕ, ӕвдтӕ басыгътой. Мӕ сӕм судзинаг ницыуал уыди. Мӕ софтӕмӕй баййӕфтон мӕ кӕм ӕрбадон, уый нӕй. Гыццыл хофтӕ, къӕзӕхофтӕ рзыди мӕ къӕзӕхы бын хофтӕ куыддӕр гыццыл босауӕй ма дзы цӕмӕй галиу цалх ӕрӕвӕрон, хай бынат уӕддӕр ссардтон. Мӕ рахицыдгитӕ ком бынмӕ хафта адаг. Мӕ помощникӕн уӕлӕмӕ кӕсмӕ куыддӕр мит фезмӕла. Хафта мӕ зӕгъмӕ, цӕмӕй аппарон коммӕ вертолет ма миты бынмӕ фӕуа. Быстро топливо, питание на землю, раненых на борт. Сӕфтӕджы уыди сылгоймӕгтӕ, райстон сылгоймӕгтӕ, мӕ сӕфтӕ. Мӕ уыдон фыццаг рейсӕн ракодтон. Дыууӕ рейсы скодтой масты уже баталынги. Дыккаг бон уже туннелы зӕххы войнитӕ уыди. Уыдон ӕртыккаг тахт бакодтой, уыдон дӕр раластон дыккаг бон уже. Инал Астаев у нас в студии. Здравствуйте, Инал. Здравствуйте. Я была ребенком, ну, лет 9, наверное, 10. Конечно, всю серьезность на тот момент я не понимала. Я помню, как переживала мама, какая обстановка была в эти дни дома. Но по истечении времени я поняла всю серьезность, масштабность этого подвига. Это, пересматривая сейчас даже кадры, слезы наворачиваются на глаза на самом деле. Большая гордость, конечно, это иметь такого отца, это просто одно то, что он спас сотни жизней, это о многом говорит. Это говорит о его качествах человеческих, прежде всего. Уыцы хабӕртты фӕстӕ нӕ республикӕйы хицауад дын аргъ скодтой, нӕ, Инал? Уӕд нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг уыди Галазты Ӕхсарбег, нӕ? Уыцы адӕймагӕн абон дӕр зӕгъын стыр бузныг Ӕхсарбегӕн. Тогда за полет в Южную Осетию, в Цхинвал, за блокадный Цхинвал, он меня наградил, тогда она была высшей наградой, почетная грамота Верховного Совета Северной Осетии, Северо-Осетинской ССР. Стемен хошызай рӕстӕджы адӕм куы фервӕзын кодтон, уӕддӕр та ма одним из первых наградил во славу Осетии медалью. Тогда тоже было это высшей наградой. 95-е годы учредили награду. И в 95 году же меня Галазов наградил. И, кстати, в это время я уже был, значит, уже в Москве, работал у Шойгу в спасательном отряде. И он направил эту награду в Москву и сказал Шойгу, лично вручите этому человеку эту награду. И вот меня, вот фотография есть, Шойгу меня награждает как раз вот этой наградой во славу Осетии. Илона, дӕ зӕрдӕ сывӕллӕттӕм ӕхсайы ӕмӕ цӕмӕ кӕс дӕ хорзӕхӕй. Мах та Инал нӕ ныхас дарддӕр кӕнӕм. Хуссар Ирыстоны дӕр сарӕзтай хӕдзар, нӕ? Райгуырӕн бӕстӕй мӕ мыггаджы хъӕу кӕм ис, хӕм скодтон, мӕ фыд кӕм царди, ме фсымӕр кӕм царди, хӕм сбынӕттӕ кодтон. Куыд уарзтон мӕ райгуырӕн зӕхх, афтӕ абон дӕр уарзын. Мӕ райгуырӕн зӕхх у Ирыстон, мӕ райгуырӕн зӕхх у Уӕрӕс. Ӕмӕ уырдӕм куы ныццӕуын уӕд уӕд мӕхи ӕндӕргъуызон хатын, мытон ӕндӕргъуызон. Ерын Альбина афтӕ хъуыды кӕнӕм ӕмӕ ӕз зӕххы цъарыл кӕм нӕ цардтӕн ӕмӕ кӕм нӕ тахтӕн, ахӕм ссарӕн зын у. Фӕлӕ мын цӕмӕндӕр уӕддӕр хӕмуатджындӕр у. Зӕххы кӕрон сорттӕн Орта Сыбыры, Дальний Востокты, Прибалтикаты, Москваты сорттӕн уыдон дӕр, фӕлӕ мын уӕддӕр хӕфсы гыццыл зӕххы бынаты куыд адджын афтӕ мын никуы уыди. Нӕ зонын цӕмӕн. Мӕ афтӕ мӕ бафӕндыди мӕ хӕм къаннӕг хӕдзар сарӕзтон, мӕ хӕм куы арӕзтон, уӕд мын мӕ бинонтӕ афтӕ Зачем тебе это надо? Зачем? Отдыхай, папа, отдохни, папа. Сегодня всем там нравится, они все хотят приехать, отдохнуть там. Мӕнӕ ацы хӕрзад тортӕй фенӕм. Нелли, дӕхӕдӕг ӕй сарӕзтай, нӕ? Уӕдӕ, уӕдӕ. Кӕцы тортӕн йӕ сӕйрагдӕр цӕмӕй конд у, уый у уӕхи мыд, нӕ? Хӕрзад хи конд. Мӕнӕн адджын кӕм у, уыцы бынӕттӕй ахӕм мыд. Инал, ӕмӕ цӕмӕ равзӕрстай мыдыбындзытӕм зилын? Уыдон дӕр дӕ хуызӕн тӕхджытӕ кӕй сты, уый тыххӕй? Альбина, мӕн афтӕ сбадын байдайын мӕ кӕсын бындзытӕ куыд кусын, чи ӕмӕ мӕнӕ летчиктӕм се ис куыд тӕхынц, уыдон дӕр афтӕ мӕ сыл дисӕй фӕкӕнын байдайын. Ис посадочный площадка, мӕнӕ бындзытӕн дӕр, мӕнӕ самолеттӕн куыд афтӕ прилетка хуыйны, прилетная доска. Ӕмӕ хӕуыл ӕрбадын байдайынц нӕмӕнгӕй дымгӕйы ныхмӕ. Стӕхын байдайынц дымгӕйы ныхмӕ. Летчиктӕ куыд кӕнынц афтӕ. Ерын загруженный куы вӕййын байдайы бындз нӕ, уӕд ӕрцӕйбадын байдайы ӕмӕ лидзгӕ-лидзгӕ ӕруром байдайы. Уӕззау у. Вот. Сте куыд кӕнынц? Бынӕй бирӕ бындзытӕ куы вӕййын байдайы, уӕд уӕллӕгтӕ тӕхынц мӕ бинӕгтӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, цалынмӕ уый бахиза бынатджынӕй, уӕдмӕ стӕй дӕр ӕрбадджыни. Летчиктӕм та хуыйны уый зона ожидания. Вот по очереди садятся. Ирина, иннӕ чиныг та хъуамӕ мыдыбындзыты тыххӕй ныффыссай, Ай тыххӕй мӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц мӕ мӕ кӕрты фалдӕр уыди хъӕд байдыдта. Ӕмӕ хохӕм ронумӕ долварс къӕдзӕхтӕ, фӕлӕ къӕдзӕхтӕ сты хъӕдӕй йедзаг. Нӕзы хъӕдтӕ ӕмӕ этот тулдз хъӕдтӕ, алыгъуызон хъӕдтӕ, фӕлӕ разноцветные тынг рӕсугъд, тынг рӕсугъд рон у. Чи зоны, ӕмӕ иннӕ хатт та ацӕудзыстӕм Хуссар Ирыстонмӕ. Мӕ иннӕ равдыста уым сараздзыстӕм. Неля, хӕрзаг загътай, ныртӕккӕ мӕнӕ пенси исӕг у ӕмӕ йе хӕдзары баддзӕн. Бынӕттон ӕмӕ да. Фӕлӕ та нӕй нӕ. Нӕ рауадзинӕй. Дыууӕ Ирыстоны хсӕн ракӕн-бакӕн кӕнын. Уӕдӕ райдыдта та дарддӕр ӕндӕр хабӕрттӕ кӕнын. Уым иу хатт чи ныццӕуа, уый нӕ ферох кӕндзӕн. Дзухдӕр ӕй фӕнддзӕн уырдӕм, нӕ? Ралӕуд уалдзӕг, хур кӕсы, арв у цъӕх, уӕлдӕф у хъарм. Бонтӕ фӕдаргъ сты, ӕрдз райхъал, мӕргътӕ хъарм бӕстӕй тӕхынц, аразынц ахстӕттӕ. Геро царды райдыдта ноджы цымыдисагдӕр рӕстӕг исон мӕнӕ хъӕбулы хъӕбултӕ уыдзӕн ма ноджыдӕр ӕмӕ сӕ хуртӕй бафсӕдут. Сӕ дыууӕ дӕр зарынмӕ тынг сӕрӕн сты, нӕ? Ӕмӕ ӕртӕ кӕнын фӕйнӕ зарӕджы куы акӕниккой, уый дӕр куыд хорз уаид, нӕ? Марк. Сабитӕ азарӕм иумӕ нӕ зарӕг, Махӕн нӕ райгуырӕн бӕстӕ нӕ дарӕг, Арвау рӕсугъддӕр, хурӕй тыхджындӕр, Махӕн нӕ бӕстӕ, эй! Арвау рӕсугъддӕр, хурӕй тыхджындӕр, Нӕ Иры бӕстӕ, эй! Ӕмдзӕгъд Марк. Бузныг, Марк. Полевых цветов веночек в утренней росе цветов, Соловья запев свисточек, сок, березовый глоток. Тишины послушать волю по тропинке в лес густой, Поболтать с березкой вновь про него и про любовь. Матушка земля, белая березонька, Для меня святая Русь, для других занозонька. Сколько мне еще годочков у кукушки поспрашать, Про любовь свою девичью на ромашке погадать. Ключевой воды студеной в сотах свежего метку, В чистом горе темной ночью в небе звездном утону. Адон мӕнӕ концерты фаг сты концерты, нӕ? Уӕ цӕрӕнбон бирӕ, бузныг. Инал, гер ахӕм хъӕбулы хъӕбултӕм хъусгӕйӕ, кӕсгӕйӕ хъуамӕ ды дӕ царды азтӕ нымайгӕ дӕр ма кӕнай. Курдиатджын сывӕллӕттӕ сты бӕрӕг у, ӕмӕ нӕ зӕрдӕ сын зӕгъы, цӕмӕй царды бӕрзӕндтӕм схизой. Сымахӕн та стыр бузныг абон кӕй нӕ суазӕг кодтат. Дунескӕнӕг Хуыцау Уастырджи ӕмӕ цы зӕдты бын Ирыстон уыдон ххуысгӕнӕг куыд уый нӕ хӕстон быдыры цы кӕстӕртӕй уыдон уӕлахизӕй куыд сӕмбӕлой сӕ бынӕттыл ӕгӕр фӕцӕрра кӕнӕт. Хъайтарӕй хъайтардӕр кӕнынц нӕ кӕстӕртӕ. Ӕмӕ ноджыдӕр уӕлахиз уӕд, уӕлахизӕй нӕм куыд сӕмбӕлой нӕ сӕ бынӕттӕм ӕй фӕцӕрра кӕнӕт Хуыцау. Стыр бузныг, Инал. Нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ, абон махӕн нӕ фысымтӕ уыдысты диссаджы ӕнгом ӕмӕ рӕсугъд бинонтӕ, Остъаты Иналы бинонтӕ. Иналы арфӕтӕ ӕрцӕуӕнт ирон адӕмыл, мах та уын зӕгъӕм нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.